Moien alleguer, ech freeë mech haut eise Betrib hei zu Iechternach virstellen ze dierfen. Kuerz zu mir, ech si Kerstin Potzos, schaffen elo 6 Joer hei bei Optik Wirtz an hunn 2021 mäi Meeschter gemaach an sinn am Mäerz an déi grouss Foussstapfen vum Mady Adam getrueden. Insgesamt schaffen mir zu 6 hei, zwee Gesellen a 4 Meeschteren. Dat heescht mir kënnen eis deementsprechend gutt ëm alles rond ëm d'gutt Gesinn bekëmmeren. Aeniwwerpréifungen an Kontaktlinsenupassungen maache mer gären op Rendez-vous, dann hu mer och deementsprechend genuch Zäit alles am Detail mat iech ze kucken. Nieft dem gudde Gesinn gehéiert natierlech och dat gutt Ausgesinn dobäi. Brëller sinn jo mëttlerweil e Moudenartikel ginn, probéieren natierlech iech deementsprechend moudesch an passend zum Gesiicht ze beroden. Wie sot elo e Client sou léif? Wenn een bei iech kënnt, hat een d'Gefill et hätt een e Beroder vir sech sëtzen an net nëmme just de Verkeefer. Hei fillt een sech richteg wuel. Ech denken dat sprécht dach fir sech. Wenn et mol sollt mam Héiere méi schlecht goen, bidde mer natierlech och dofir eppes un, an zwar Hörapparaten duerch eng Kollaboratioun mat Lapère. Ofwiesslung, en zefriddene Client an eng gutt Ambiance ass dat wat eis frou mécht. Duerch Iech, eis langjäreg trei Clientèle, wëllen a kënne mer och gären an Zukunft fir Iech do sinn. Wenn der nach gären weider Informatiounen rond em den ganzen Betrib an seng Filialen hätt, besicht eis op eisem Internetsite, bei Facebook an Instagram oder maacht et wéi fréier, kommt einfach bis ran. Dir fannt eis am Häerze vun Iechternach an der Foussgängerzon. Mir freeën eis op Iech! Iechternach, eng Stad a Beweegung.